tanga faa le tuspaia ia fiafi o so lulu te tasi ia o le un faina mo sa o tulava i lo mota mo lo na rota tu ye pia e le tulanga fa tutua e pio nei ai lo fa dea ona fa o wina mai le vai aso le na te ai nei e pia le fa fonga mai ai o le fa tutua tatu te manu ai o le fa fonga ala fa pia na fa tawina atu nei e tu toma na toi me mantua o le so mai ai i le tatua o mai le vai aso le te ai nei. Amen. O Nisi Mea Taua i le Faatuatua pe o faith nuggets. Ma o le nugget mua le satala no ai o loo matuanga lua le Faatuatua i le alofa. Faith works by love. O le melo na lua o le taua o le tali pupuni o le Faatuatua, the shield of faith. Ma o le vaenga lona tolu la nei o loo toi whaawawina fo'i mai le vai aso lena te anei e whaapea o le Faatuatua tātou te manu malo ai i le lalolangi. We have victory in the world because of our faith. O le muamua Ioane 5 foi upo e whama le 5 e whaapea a wā o i lātou uma o e whanau mai le atua e manu malo i lātou i le lalolangi o le nei fo i le manu malo e manu malo ai i le lalolangi o lo tātou Faatuatua lava. O ai se na te manu malo i le lalolangi pe a whai e le o le talitonu o Yesu o le alo lava hia o le atua. For everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world. It is our faith. Mela koe whaafonga mai, i le tūlanga tātou te manu malo i le rolangi. Na umau na o ina tātou, pēna mwhaiwhoi o nā watu ma whaamanu na mātu i le tūlanga i le rolangi. Lo ye vaenga i o lo whapena whamatalaina po lo o tāo whai tonu whai upo nei e lua. E le ngata o whanau a le atua, o lo tala no i le larolangi, o lo tala no fo i le Faatuatua, tala no i le manu malo, toi tala no o le alo fo i o le atua o Yesu Keriso lea, tātou te manu malo ai. O le whiawhira nei, la tātou te tanola i mea 5 e tātou te manu malo ai, e 5 mea, e mawhai o na whamatalaina ai, pe whamatalaina ai lo tātou manu malo i le larolangi lea, o lo whamatalaina mai whai upu nei. O vaina mo mua la whapea, o Yesu Keriso, tātou te manu malo ai. E leia seisi tātou te mawai le manu malo, o na o le ri lawa Yesu Keriso. Mana tu foi, o le mea tu pito lava na fio me ele Yesu Keriso, ina ia whaola ina le tangata. Amen. Ina ia whaola ina lo soifua ia maso matawora. A wafoi la, sa whapea o na pule le ti apolo i le larolangi, sa whapea o na ia wha sawaina le tangata, ma nono tia le tangata, ma whaapena whaapolonga ina le tangata i le ansala. O le eila se mai fo, o le se la vea, peita iane la, ina mua fio mai le Yesu Keriso. Ina mtabu le a Ioane, le tusi ia Ioane le mua, mtabu e tolu whaipua mai, o le mela valea, fa mai na fio mai ai ma whaali mai le alo le atua, ina ia wha umatia e ia ngā duenga te apolo. Amen. Ala fa longo mai la. Ele ana se si tatu se mo wale man malo. Na Yesu Keriso la vol tatu li fa ora. Lo mo mau ta pe bango tu si Roma. A lo fa e po tos fu ma fitu. Se fai tau mua tu ale tolu wha, ma le tolu fitu. Amen. O Keriso o ia na maliu. A ua toe tu mai lava o ia. O lo ili tu ta tua. O lo fautua foi o ia mo i tātou. A ua tātou manu malo a iai. I nei mea umalava o na o ia wa alofa mai a te tātou. We are more than conquerors through Christ who loved us. O lo no wenga la. O le manu malo le. O lo manu malo i tātou. Ona o mea na whai o tātou i o Yesu Keriso. Amen. Wa mai o manu malo i mea umalava. Lona winga, ele ai se mena whai ele ti apolo pole fili. Sa no ti ai, pela sei tia tangata. Ele manu malo ele tātou i Yesu Keriso.
mantu foi la le on le sfulon fai poto su mantu ai fa un longo ti on man ia la tu lo fa un longo la fa fonga le la feta wina tu le on le Ua o whai atu nei mea ia te outou, ina ia outou maua le manuia ia te au. E maua outou e le puapua ngā i le lalolangi, a ia outou loto te tele, ua o manu malo i le lalolangi. ai fa un longo mai ai ele o ave ta tu ele tu i sesi la langi o le langi ale na fio mai ele di Yesu Cristo le la batato te ai le fa la tato te fengai ma le telo lu tau ma fa fi tau di le langi le tato te ai a fa mai Yesu a woto te popole ai se metas ai sa fa mai a o le o manu maroi le langi Amen. Wange o mai sa fa pea ona fa mai na ti apolo ma sa fa pea ona fa sanga me ti apolo tanata e ave tatou mo mori tu tatou ile tua ono le sala me me tatou te faia a le la fa me lo Yesu o me umana le le o man malo wa ile ila se meto pole o to ai sia o le man malo ile ni Yesu Cristo o le man malo na e fa manna tu na pe tatou te apolo ai ni me anga mai fa pia tatou te apolo le ai o me na o man malo Yesu o mana faia Yesu mo i matou ma o matou man malo ona man malo le Yesu Cristo mana tu la va ngalona lua le la soine ele ngata o le man malo me le Yesu Cristo a ole a fo i ole tangata fu i a Cristo i le tangata fu lo identity ina i e mana tu mai lo e ese tangata tuai le e teni fa ora ina wala le tano ole o fai pu mai o fa nau o e o fa nau mai le tua o manu malo i la tu le langi. O tātou la, o whanau a le tua. Le lau tātou manu malo le lau langi. Le la whamea i, se o le ei ma le pule wa avatu i ate o e whaonga. Ina i mwhai ona i roa. Le ai, e le o mea ia sa tātou ola mo moai o lo whapea, o na turi apua i a tātou matua i nai oe. Le o uma na whai mau manu malo i o iso. Mau avatu e lo le pule le ate oe. Ina ia mwhai ona manu malo ai pea. Se ia le tala le masaina fai, se tasi fai a onga. Ma nei ia whapea. Fai mai alu atu le tama fusu. E fusu tono le maia. Tina ina umapanga e lua. Whapena ona toto lia mata o le tama fusu lea. Ia whapena ona fula ona fonga. Whapena ona pei ole a toto lia umaro na tino wa tinga ina uma. Whamai manu maa lolo ma le tama lea. Wa manu maa lolo ia ile fusuanga. Sau loa malana tupe. O siaki e miliona ta la. Wa sau loa na toa lua. Wha maa lo. Tu ulo iai e le tamaa le na fusu maa losi. Wa lea wa manu maa lo. Le siaki le lima o lon toa lua. O le ala le taua o le toa lua. O le ua manu maa loa iai. Ena iai lawa i te tono le maia. Ena i fula o na fōlinga pe whapena o na lava toto ma tinga ina. Ai pe tai wa maua ia le manu maa loa iai. She's more than a conqueror. Langa o lewa ia te ia le taui matango fia ma le taui manuia ai ma le lei ai. Whapena uma lawa le mena whaia lo tatou alii. Whamai na whapena o na whaatinga ina o ia. Sa whapena o na puapua ngā o ia. Sa whapena o na wheanu. Sa whapena o na futila na awa. Sa whapena o na afu toto o ia ili tatalo i Getsemane. Sa whapena o na tinga ina tolu smuiva. Ia mea sa sasai o ia ilo na tino ma whapena o na tutu i lima ma o na vae i whao sa whapena o na iaile me le pale tui ilo na ao ai whamai a o ia whaia le mea lea mo oe mo au. We are more than conquerors in Christ Jesus. Wa manu ma loa ia i tātou. Ona o le mea na whaia ke wisa whamai o whaia le mea nei mo oe. Ina ia manuia oe mo tātou o langa uma. Amen. O oe la, o oe o le tangata fōu ia ke wiso. Ona tōrvanga mō mua, o le manu malo e tātou. Mō mua,
o tātou manumalo ono tātou li o Iesu Keriso. Nona lua, ia ilo o e o tangata fou ia Keriso. Amen. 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 Whamaila luka ni te lima whai pasfu fitu. O le nei, a whai o ia Keriso se tasi. O le tangata fou ia. Ua mawai ola tuai, whaauta, ua o mani ola fou. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. Ua e maua le ola fou. Ua e maua le nā tūra o Keriso. Ua e maua le tūlanga fou ia Keriso. Ua maua lo whasinomanga fou ia Keriso. You have a new identity in Christ. You have the nature, a new nature in Christ Jesus. Ua fou mea uma. The past is past, but you are like a brand new creation. You are a brand new creature. Ono ole mea na whai e Keriso o whaamamaina o angasala umalava I lona maliu, I lona sātauro, I lona toitu, manu malo. Whamai ua oti ai o te late tuai. E lei te puia le angasala ia te oe. Mai tuata tala no so o lava, o oe o tātou, o le anganga, o lo e no foletino, e iai lo woto ma lo mawhauwhau. So, ia e lola, your spirit was born again. You have new life in Christ Jesus. Whamaitala le roma I fitule na whai upu mua mua e ole ono. E selmana ia pe ale whai tau. Lela tam whai tau vabe atu lava. Whapela, e la whai tau whaperitania. And whai ana whai tau e whale wha Samoa. Whapela, the law rules over people as long as they live. O tūra whono, e whapenana lima taitaina I tangata, a tatou wola. A married woman, for example, is bound by the law to her husband as long as he lives. Whamai o le tanga malanava, whapena lava ona nonofo la uilango tūra whono lea. Ma e le mawhai lava la, ona alu le ava, whai seisi ana tane, a wale a tau waia o le mulilua. I lau tūra whono, e awa ana nonofo malana tane. But if she lives with another man while her husband is alive, she would be called an adulteress. But if her husband dies, she is legally a free woman. She's free from the law and can marry another man. Leu tatu malama lei lava ai aoti lola matane ia o tuu sau noa o ia, but o tuu sau loto o ia, mai le tu la fono. And that is how it is with you and me. As far as the law is concerned, you also have died. Oti tatou ilale tu la fono, mele le tupu, imana ola leala na ngā lumbola I o tatou tino. A o tatou wala ilale tino, na fua mai ai, fua e oti ai. A ole nei, whamei wa tuu sau noa, wa tuu sau roto I tatou, mai le tu la fono, sa tau fia I tatou, ina ua tatou woti. O lea, ua tatou au mai I lale a langa fau, ai le o le tusi tuai. O lona winga la, atoe, saunu tangata tuai le ua oti. Mantua lewa e ola le ola fau lea, ia Keriso I lale a nganga. Ona e whange iai, wa e oti. Flesh, you're dead. You're dead. E le pule oi, e pule le a nganga. E pule le tangata fau lea, wa e oti. Ele te tau ona e te ola mai, ele te wha te tū mai, oile ai, you belong in the grave. Wha pena umalawa mea e tupu pea I o tatou ola. Tama whai lava le tino ua oti, ma ua wha pena ona e lo mai tali tonu, according le upole atua, tu sama le upole atua, ua oti lo tatou tangata tuai, I te tau on tatou lo atu, ua oti tangata tuai lea, o leo la fo ia Keriso, o tauami o tonu inai, oe, e tatou pepai e sa whai, o leo whaasino manga ia Keriso, ia te tau on tatou loa, this is our new identity in Christ, this is who we are, walo whaina I
tātou, o le awhiwhine o le tua, o o le pele o le tua, o talia ina oe o le tua, o tangata fau, o taua mi tonu ina oe, o manu malo i ana sala, i le fili i ti apolo, o whaamanu ia ina oe i mea umalava, e manu ia i lale anganga, o oe le fale anganga, o e manu malo, o le suli o le tua. Ai whaafonga mai la. O le tāua ia. O lo malama i lo tangata fōwea. O le oti o i lo tangata tuai. A le o whaafowina o i le anganga o le atua. O le o whaafowina ma o whaoreina lo anganga lea. Ai whaafowina i lo manatu mo mawhawhau. O le o toi whaiala me tuai. A le o e ngā lua nei ma e loa. E ele tangata fōwea le o i ate oi. E whaamalama mai le paulu whapea. O le tangata tuai pe o le oti ai. Ai wawa isi tangata oti. Ai whapea o le tangata le mai tahita a le oti. E le tuita mai a oi. E te whiua eu. E te whiua tui atu le mata po le isu po le alawa ala e o te oti. Amen. E le te ana tuita mai. Ai sea, ala oti. Wale o toi e se ora o ia te ia. E leo tue la ngona tuai lea. O na tui na nonga whanua iai. E leo tue na nangwa tu se mea mana o leo ranga ni acha ala woti. E whapena tonu alfa mana mlang maa paulu. Amen. A whapeo e tangata mai te ita lea te le whaoreina. O te whapea atu e te oe. Ia e loanga o tangata whu. Wale tauna e toi ita acha. Ala wai o te mea ia. Amen. Pole ala tau whaalili o tangata ia te oe. Pole ala whai o pona. Wale ale lau tō a inga ma me whapena. E te reta te eto i tau. Aisea, awa whina le wai hoti ai. Wa whai e sa tūna nau e lo tangata i aso ia e te li whaoreina. Langa le whamai, o whanau fo ia le tua e manu maro i la tu le laurang. O amena na nau e lo tangata au ne i whaoreina o ai te laurang. E te le taitai ana i tōna nau i. Aisea, langa fo e hoti ai. Wale e toi ola lo tangata lea. O le tangata fōle o ola ia te oi. E se la mama e rele no identity. O a tato, nganga whaamalau ama pese, o a utangata fōu ia ke wiso whaauta, o tua na ime tuai whaafowina me Ala la mai na wale lo tue me tuai nei, e le o te e eisa, e te le o malamalama le lei, i le tangata fōu le o whaofowina ai oi. Amen. Amen. Awa me whanai e whio mai nganga pa i e te tonu e tātou. Amen. E sosawani mai, e o mai le alofa, e o mai le ono sa'i lea. O le alofa e ono sa'i. Love is patient, love is kind. E whapena ona counter ai. Le negativity lea po le tangata tuai lea tau mawhai lawa e oso mai. A o oe, o lo wanganga, o whaafowina, e te tau whima e whatu iai. No, you're a dead man. I am alive. I am an overcomer in Christ. O te manu māloi mea ia. E pea hura o ta hoi sau TV, Dead Man Walking. O e a tangata olo le te whelua. Se alai te o tilo tangata tuai. Amen. Amen. Se o leo fōlo tangata. Wai wai le maanga ia man lo roto me ta noi. Ia le whatu alu, ai lima me ina tala noa tuai. O le mea longa tolu la. Se o le opu ma mana whaafowina, ai lo ma whawhau te manu māloa. O lo ma whawhau wai le tele whaia ina ai oi. O lo ma whawhau wai le tele wha le tonu ai oi. O le ma whawhau e le angai mea tātou. Ai sea, lan fo langa lea o lan ma whawhau le i me tuai e le whaafowina. Manto fo le ma whawhau e le whaoreina. O le mawhawhau e toi whaafowina, a o le nganga e whaoreina. Tua maponga la tātou, o whaoreina le nganga, ai le whaafowina mawhawhau. Le me whaitara le. O sai pese moku o whaafou, ai le whaafowina le mawhawhau, ngā le nganga lawa le ua, ua whapeo ma whanau whawina. Mantua whai la oku ia Paulo, le ngā whai i le kale se Roma, i lona mata oku ngā ia whai suma luwhai upo e lua whamai, a ua whaitu te a mio whaatasi ma le nila o lang. Aia, whamai aia toi fota ina o tau loto po o tau mawhawhau, o tau manatu po o tau langona. Ina i o tau loa po le hale whina ngalo le atua. Ai lo whina ngalo le atua. Whamai o le mea e maali o le mea le leima mea a tau toa ona vi ia i le atua. E le vi ia le atua i se mea le anga. E vi ia le atua. Ona o suilo mawhawhau, o suilo talanoa, o suio me whai. Aisea, ona oila tangata, o le uwhaafuina no mawhawhau. E te le toi whai le mela, le ua e mahalo wai.
A fa pesa ai mua ka fa pe te le la pa se ai what ai anat ai ua rongo e le fa fo winga no ma fa ai ua no ma fa a fa pe ke le olofa a fa pe ke le ongalele a fa pe ke le so mi atu fa pe ate o ngana mai le fa fo winga o manatu ia i le upo le tua o le upo le tua o i fa mamai tato ma fo mo tato manatu mo tato loto o le upo fo ia le tua mamana le tato te manu malo i le larani. Amen. Amen. Ia, o le mero na tolu na la, e le ngate la, o le mero na fa, o le taua i o le mero na fa, o le mero na fa te manu malo ai, o le malosi sili ese, o lo fa peo na yeito tonu ia te oe. O le mero ke manu malo ai, e ke le manu malo lo malo si fafo, le e te malo si maito tonu. A o nga malo si lo kanka le kong, e ke mang malo le kanka le faf. Wa le la fafonga, a le la fai teu natu, ma teu le mo motu se anu ta ue fafa i ue fa. O le manino le lei, i le au mai o le lea, ta tau te manu malo ai. O le la fai teu natu ia te oe, e le leia lea, e whengo fi ai, le mta upu lea, mo motu si anu ta ue fafa i ue fa, e a mata e upu o tau le whanau, e se le mangaia, o upu sole, e a mai mo kako, e kau whanau a tātou a. Amen. O tau le whanau e, mai le tua lava o tau, ua o tau manu malo e foi, ia te i la tau, a wā e sini o ia, wa ia te o tau, i le o i le lalolangi. Greater is he that is in you than he that is in the world. A e whanau longo mai, lewa e loa, o le tangata le tomi ate oai, o le anganga paia. Mata leo le lalolani, se o lai e le fili ti a polo manganga le anga. Mantua whanita au koe ono tu se e feso fa me tātou te leo tau tangata, whai po sumatasi. A whamei o le sili, o whai pole, ma le o po liuri le nei lalolani, manganga le anga o mai meo le lani, se wale te o te leo mea tau ma tātou. E whawheranga tātou tau le tātou te leo wawa ai atu iai. Ala le whai mai i, o le mele te manu malo ai, o le anganga pa ia le te tonu ia te ai. E se maa ia pa e mamlama lo tu langa ia ke riso polo identity. Ma e loa u whanau fōwina lo tangata, o e loa u whapea o na toi fōta ina o manatu. O wa mea ia ke mangu malo ai. A rewa mai e, o loo iai ma le maa losi sili o lo tu tonu ia te ai. O ai lea. Se o le anganga pa ia le o tu tonu ia te ai. Mantua fo e whamtala ina lupo e le nio parkrit. Le anganga pa ia le. E fisosoani ia te oi. Po le ala wale mea o lo e whianga iai. Po le ala whawhita o le malelu tau o lo whapea o whasanga mai ia te oi. Langa, e le o mea ia, e le whiri lai tuato, le ngā lulu e mai iai. A e malamalama i le malos, anga le tonu ia te oi. O nga e a apaloi e fisosoani ia te oi. E whautua ina oi me le le e whai. Se mea se ngā luenga wale o i enu ma whai. E whautua ina ia te oi. Angua foi langa o le fisosoani lea. Le ngatele, o la whaatalitali mai wha mai stand by, o la whieloa, po e mo o mea fisosoani. O le nganga pa ia, o le matua tamali ia tamali. E le so o nga sawa ia, para, so nga para o ia, whape mai whaile mele ai, e ka akia lo roko whaitalia. Po e ke manga o ia, e peke le ai. Awa a whape e te malama le marosi le kukongu ia ki oi. O te whape atu e te oi. E le aia se mea ka koe popole ai. Po le afo ilo wapa i aku, o le ua mai mai lo tua oi le COVID le whai nei, o le whenga luenga mai le si o tua oi, o le engi ngā luenga, o ka kipi i kula, o le nganga pa ia e ke mangu mahalo ai mea ia. A mua whai lana ngā le la whapopole ina nei oi. O le la wapa i atu le si o manga o mea. Ai ke reiro, o la ia le malo si angai tonu e te oi, e ma whai ai o ngai mangu malo i mea le oi lo atu po mea le o vaia. Amen. Le ala mai, o le whaatua tua tātou te manu malo ai, ai sia. O le whaatua, e ke whaalango lango i le ngango le atua, ma le ngā luenga na umana mahe o na whaia Yesu ke riso mo i tātou. Le ala kako ke whape aku ai, kako ke karikongu ma kako whaamoe moe whaalango lango i ai, ma lota li tonu malo mo tinoa. I kero wai api ai, se ale wai malo ai. Amen. Wa mele whakoko. Amen.
Se faatuala tala lea. Ia. Ia, se tasi whai a onga I longa lava, sa whai mai, sa luatu le sitama I ta I lunga le, I le altar call po o lunga I le, me whai le te talo ai, ia mo tangata, ia whai au ma tai. Sa latu la te tina lea ma wha mai, o le fia tele, ona, o te tali tonu I salamo e iwa sultasi, o salamo le lo tala noa mai ai, I le puipuinga le tua, ma le lave ina le tua, ia te tatou au ke siano. Ai le mele na tupu ia te au. Na o walu le isi na fuanga lea, is a bad part of town. O le isi vaenga lea o taulanga, pe e tele ale au ngā oi ma tangata leila iai, e le lofo ai. Ma sa alu lafa mai sa alu e ila na fe au malana mta upuna alu fai ai. Ai, fai atu la ia I le whai au. Ai se ala le mea na le puipuina I au. Ai se ala mea na le ufi ia ma la vea ia o le tua a lea o te talitonu salamu o iba sultasi. Fa mai lola ia o le tala le whai au. No fo lava whai au, ma tu atu ala na lote le nganga pa ia, mai se tali atu ai I le neta mai tai. A mai la nganga pa ia whai au, e whesili iai, sa iai se mea na e langona ina, se mea pe e vatu lawi te tono lo loto. Ia whesili mo iai, sa iai se mea na e langona ina, sa iai se musumunga le nganga pa ia I te tono lo loto. Fa mai ia oi, o te whaalonga te lava e pe, e whaapea mai lava, se mea te tono ia te au, bise leo, le nui lava te tono ia te au, e awane I o walu. Awa lava ni o walu le aso lea me taimi lea. Awa ni o walu I o taimi lea me le aso lea. Whaati lo whiwhi au. O le mea tonu lava na o tupu. O le nganga pa ia le nā. E tau ma whaifa ai loa ia te oe. Awa ni e alu. Wa ai, o le nganga pa ia. O le tusi nei me upu lea tua. O le logos. O le upu tusia. Ai no se reima word. Po se upu o lo whaapena o na whitalai tuai le nganga pa ia te oe I le taimi le nā whaapitea mo oe. E ta tau o na e stai I le mea nei watu le nganga pa ia. That is a specific word to you for a specific situation. Don't go. Not today. Another time. A lewa e alu lava. Ia o mea ngā o tipu. Le nganga pa ia sosoani. Whailoa ia te oe. But we must listen. Te tau ona, iai tatu te linga whalea nganga, le lei whalongo. Le lei no whalongo le nganga o le lii. Ia ona le tupu nani mea ia tātou. Wai le matau tia o mea mwhai o kako mangmaroa. E wai le wai whanonongo mai ai, e le ngata o le whaafowina no mawhau I mea tau le atua, o lo I loa o o tangata fau ia te ia. E le ngata nā e te loa, o le manu malo wai ai nei, ona o le mena whai ke wiso ia I tātou. Le whala ua o mai vaenga lea, o le nganga pa ia, o le malo si le simi lea, e whaalango lango ia I tātou. E le mawhai le malo si, e le mawhai le mawhau, le poto mai le ilo le tangata. Ona manu malo, uso matua whawhine ta mama tina, alo ma whanau, wa lewa na ola ti apolo. Wa lewa, e ke sau mau fika, wa lewa nga whapea, o le piece of cake le mena ki sa moa. E sea, langa le whatu ai whanau mea na whatu a ono skulu tau sanga. A wafia awhi tau sanga ti apolo, tau nwha loa ele langangi. Amen. O ma i kele au kau sanga. Pita iane, e ke lama loa, ile malo si amale teo. Kilo ai me kong male le mana o ki apolo ki loa. E hele mana o ki apolo e ki loa, ma yele malo si anai kong ue kio. E sea, I ke ue whasanga pu ia ke ia. Amen. Mana o hea, se talo o maka inga ia, o wange I loa me ia. Pika yangi o lupa whamanatu ia te o, eleni mea fau me ia. O mea nga whaka oko mai o ka kori whaola. Nga ka oko mai a inga ia, se mo oela tali ma lea whino lea tua inga ia mang malo. Ele mga oi whiarua ima ku lalo lo unu pe o ska kau whai inga sko au. Le ai ko oela ka, se ole au malo le ka ko ka alo ai. Amen. O ako inga mea whiren ka ko, malo a ka ko, oi sea. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Le nga ka ngulungo mai ai, mana nga mulmule le lima. Ele nga ka nga awa ku menge ia ke oi malmalas. Awa waku mele pule ia ke oi.
e ke pule hai me uma. Ma ko foi la, o le kāua le mele wa avaku ia ke le pule le ke o fa mai le luka nga skulu, fa ibu suma liva, mai fa uta, o ke fua ia te o tole pule, e soli ai ngata ma kaurapa, ma le malosi uma o le fili. O le malosi ele isi nga mea kokoe, kwa i malosi fili aisa, wa nga whaia Yesu lunga sa tauro malole, e kako ke malo ai. Ai le ai foi se mele anga ai o tau. Ai lai ai. Ele nga malosi po le ana wa nga mele anga fai. Ele le anga oi, kasi alwa ai lo tua lo ka maha, o le kako ri whaora. Ele lei oi, ai sea, wale lei oi, ongo Yesu Kiriso. Amen. Amen. Pamei le se mele anga oi. Glory. E wha pe meka nga ka oi lawa nga ke hari mele anga ke le anga le le wa a toa oi. O ngale ato o toa le tauranga na whai le tato li o Yesu Kiriso mo i tato malama e makaukia le mangu malo le wofo e mo i tato le nga ke ngā ke le mga o ki apolo i ka kūlanga ia se e mga o ia paulo longa kari ati mo te whamai o leo langa le ngai se o leo langa e kau e ai le mangu malo e le mawhaingo i se mangu malo pe ale i se kau e whai. Amen. O le kau e mangu malo whako a mauai o masa whai e kau. O le kau lenga whai kako, e le whai e kako, nga whai e Yesu Kiriso. Aia, o le o mangu malo e kako. That is you call the victorious Christ that we serve. Amen? Amen. E le nga kai mangu malo, a ua mangu malo aia. E malo Kiriso, e mangu malo aia kako. Aisa, ka te au kala lenga whai e kungi. I le koko nuko o le lo makua le kapkapo e ko mai ko mai le koko nuko o le mai pe ka yangi ingo wasa a ku ia le miliona kala o le mera na kawa o le mangmaloa ya o makua mangmaloa le se afu le se koko le se puka le se koko ni ai na fai le se raka mangmalo mo ai mangmalo mo ai fai Yesu Kiriso. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen ke uia. Ia loa o oio tangata manumano. O ho Kiriso Yesu le ngata o oio tangata o whaafawina, o tangata o whaafau o manatu, o oio tangata o le atu o fuai a te oe. I le pule sili o malama po le wharati mai a te ia. Alo ia te oe, i le marusi. Anga sili o le ngangpa ia. O lo i te tau ia te oe. Whamanuia le atu e lau whaafonga. Ia ngā leile atua, ia toi wha lau teleina le nganga pa io le atua tātou soan siri. Ia nei lava o onga whatutua, ma wahenga tāu o te tasi a whatutua. Inga ia mausalia e pēr tātou whatutua. Na ia whio mai tātou ni. I le o malulu ina tātou tātononga. Alo tātou tutu maupi a te. Whamanuia le atua ia te oe. O na sofa tātou tua, te mā, le tua, le aro, le atua le ngana sa. Ia manuia, manuia. Hallelujah. O lo waina, o lo whanau, o ai uma o lo whapea, o le tau mafuta. Ia o tau manuia, i le ao, ma le anga le lei, o le tātou. Hallelujah. So i fua mai manuia. O noi.